Bonjour, je vous propose maintenant un exercice sur le logarithme, destiné aux élèves de deuxième bac sciences maths. Soit A appartient à R étoile. Montrez que limite quand x tend vers plus l'infini de x log de 1 plus a sur x est égal à a. Calculez les limites suivantes. Limite quand x tend vers plus l'infini de log de 1 plus x sur log de x et limite quand x tend vers plus l'infini de x log de x plus 1 sur log de x. N'oubliez pas de vous abonner à ma chaîne @mathnash et faire des likes pour recevoir plus d'exercices. Et n'oubliez pas de partager avec vos amis. Et merci. Solution. On a limite quand x tend vers plus l'infini de x log de 1 plus a sur x. Ici, ça tend vers 1, ça tend vers plus l'infini. Donc log de 1 c'est 0, donc plus l'infini multiplié par 0. Donc c'est une forme indéterminée. On va poser grand X est égal à sur X. Donc, on a limite quand grand X de grand X quand petit x tend vers plus l'infini est égal à sur l'infini, donc est égal à 0. On va faire un changement de variable. Donc, limite quand petit x tend vers plus l'infini de x log de 1 plus a sur x. Donc, on va remplacer petit x ici, c'est a sur grand X. Donc A, c'est grand X. On a remplacé petit x par A grand X. Ici, c'est par grand X. Donc ça va donner limite de A de log de 1 plus grand X sur X. Ici, comme petit x tend vers plus l'infini, grand X tend vers 0. Donc est égal à, ici on a déjà calculé ça, c'est par propriété. Limite de 1 plus, limite de log de 1 plus x sur x. Donc cette limite-là tend vers 1. Donc a multiplié par 1 est égal à 1. Donc ici, limite quand x petit x tend vers plus l'infini de log de x plus 1 sur log de x. Ici, ça tend vers plus l'infini. Ici, ça tend vers plus l'infini. Donc c'est une forme indéterminée. Donc ici, ce qu'on va faire pour calculer cette limite-là, ici, on va factoriser par x. Ça donne log de x multiplié par 1 plus 1 sur x. Et puisque c'est un produit, donc ça se transforme en somme. Ça donne limite petit x plus log de 1 plus 1 sur x sur log de x. Ici, on simplifie, donc ça donne 1 plus log de 1 plus 1 sur x sur log de x. Ici, limite, quand petit x tend vers plus l'infini, est égal à log de 1 est égal à 0. Ici, c'est plus l'infini. Donc 0 sur plus l'infini, c'est 0. Donc 1 plus 0 est égal à 1. Donc ici, on a limite quand x tend vers plus l'infini de x log de x plus 1 sur log de x. Ici, on a déjà calculé, c'est 1. Donc ici, ça tend vers plus l'infini. Ici, c'est log de 1, donc est égal à 0. Ici, parce que la fonction log, elle est continue. Donc, limite de log de x plus 1 est égal à log de limite de log de x plus 1 sur log de x. Donc ici, c'est plus l'infini multiplié par 0. C'est une forme indéterminée. Ici, on a x log de x plus 1 sur log de x. Cette limite-là, ça tend vers 1. Donc, qu'est-ce qu'on va faire? Donc, on va diviser par log de x plus 1 sur log de x moins 1. Parce que ceci, ça tend vers 1, donc ceci, ça va tendre vers 0. Donc, ça va donner x log de x plus 1 sur log de x sur log de x plus 1 log de x moins 1. Donc, on a divisé par log de x plus 1 sur
log de x moins 1, donc on va le multiplier par ce même nombre. Donc on va multiplier par log de x plus 1 sur log de x moins 1. Ici, on va mettre moins de facteur, au dénominateur. Donc ça donne log de x plus 1 moins log de x sur log de x. Donc ça va donner ceci. X multiplié par log de x plus 1 sur log de x sur log de x plus 1 sur log de x moins 1 multiplié par log de x plus 1 moins log de x sur log de x. Ici, pour ceci, donc x, on peut l'écrire multiplié par 1 sur x. Et ceci. Donc ça donne log de x plus 1 sur x. Donc log, entre parenthèses, x plus 1 sur x. Donc on va diviser par x, ça va rester log de 1 plus 1 sur x. Et cet x-là, on va l'inverser, log 1 sur x. Donc x est égal à 1 sur x. Donc multiplié par 1 sur log de x. On va calculer la limite, celle-ci, en faisant... On va faire un changement de variable. Ici aussi, on va faire un changement de variable. Et on va calculer cette limite-là, c'est plus simple. 1 sur l'infini est égal à 0. Donc ce qui reste, c'est calculer cette limite-là et cette limite-là. Donc on va faire un changement de variable. On va poser grand X est égal à log de petit x plus 1 sur log de x. On a limite de grand X quand petit x tend vers plus l'infini est égal à log de x plus 1 sur log x, on l'a déjà calculé, est égal à 1. Donc limite, quand x tend vers petit x tend vers plus l'infini de log de x plus 1 sur log de x, divisé par log de x plus 1 sur log de x moins 1, est égal à limite de log de x sur grand X, log de grand X sur x moins 1 quand grand X tend vers 1. Donc on a déjà calculé cette limite-là, on le connaît parfaitement, est égal à 1. On va faire un deuxième changement de variable. On va poser grand X est égal à 1 sur petit x. Donc limite de grand X quand x tend vers plus l'infini est égal à limite de a sur x quand x tend vers plus l'infini est égal à 0. Donc limite quand petit x tend vers plus l'infini de log de 1 plus 1 sur x sur 1 sur x est égal à limite quand grand X tend vers 0 de log de 1 plus x sur x est égal à 1. Enfin, on obtient limite de petit x quand x tend vers plus l'infini de x log de x plus 1 sur log de x est égal à limite quand petit x tend vers plus 1 de tout ceci, on l'a déjà fait. Ceci ça tend vers 1, ici ça tend vers 1, et c'est 1 sur l'infini, c'est 0. Donc 1 multiplié par 1 multiplié par 0 est égal à 0.